Dami tilapia diri guys oh. Oh. Panihapon ba? Dahil sinabaw guys oh. Nico Fish Laguna Lake guys, ngaon tayo guys. Itong pinakakusgan diyang bahaw. Nga pinirito din guys oh. Ay nako, ngaon ta guys. Oh. May kay tilapia guys. Oh, managbuhi ko. Pagbuhi. Salamat ka ako, ipasikaton ta ka. Sikaton ba? Ako may imo manager. Manager ba? You don't even know how to manage your time. How dare you to do that to me, ha? Are guys? Nye. Oh. I don't care. Pastan lami ani. I don't care. Yeah. Ito yun kaya. May tuyo naman lagi yan. Na guys, buyon banat na. Namukot mi ganina guys, mo naman ko sa Laguna Lake. Oh. Ha? Unsa? Konektado na sa Laguna niya. Oh, Laguna Lake na. Abot mas tagig. Tagig lake na to. Dako yung isda guys oh. Kaon ta guys para dito mabuang. Narabi usad rin nabuang na kay buwagan uyab. Kabud bara eh. Oh, terus mau to siya guys. Lagi kinatabang. Tabang.